Hunyan Biyernes sa ikakagtulong simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kagadan, idudot niya to sa misa ngunyan ang mga intensyon pasasalamat, dinudulot ni Nerissa Clerigo, Pobre asin Sarate family, Christine Colina asin pamilya, Jose Buwan asin pamilya, Felicidad Silo-Silo. Petition offered ni Evelyn Lagman. Special intention offered by Jujimar Julian asin familia, Edna Herrera asin familia. Asin para sa kapahingaloan kan mga kalag ni na Vicente, Ricardo Abundia, Felix Sr., Felix Jr., Vilma, Danilo, Felix, Soledad asin Victorino. Patindog na po ang gabos. Bumabunan kaguranan, mag-awit sa kaugmahan, patanugunan gitara, hayupon niya tuwan trumpeta, asin magtugtog sa arpa, huli tapinagian, sa tuyang mga pasan, kan kita nasa Ehipto, sa irarong kan kadikloman, umawunan kangulangnan, mag-awit sa kaugmahan, patanugunan gitara, hayupon niya tuan trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka nawa asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Yesu Kristong kagurangnan ta ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa samong Espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa toan Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Amang langit nun, inaapod mo an sa imong mga aki na maglakaw sa liwanag na iyo si Kristo. Ligtasan kami sa kadikluman, nin kasalan asin karatan. Papagdanaya kami sa bangaraw nin sa imong katotoohan, asin sa dalan nin sa imong pagkamuot. Inihinahagad mi huli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, nakaibang mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kang mga babasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Danguganin niyo ini, kamo na nagbabantay sa mga daing sukat, asin nag-aapi kang mga dukha kang banwaan. Nagsasabi kamo, noarin maagi ang bagong bulan, tanganing ipabakal na ang satuyang trigo. Asin ang Sabado, tanganing mabuksan ang mga dambubong.
papasaditunta ang takadan, dadagdagan ta ang halaga asin dayaon ta ang timbangan. Huli ka ini, mababakal ta ang daing sukat na perak, asin ang nangangaipo sa halaga nin sarong padis na sandalyas. Sagkod ang piyapi nitong trigo, ipapabakal ta. Sa aldaw na iyan, sabi ning kagurangnan, gigibuhon ko ang aldaw magsulnop sa kaudtuhan, asin padidiklumon ko ang daga sa tanaw kang liwanag ning aldaw. An sa indong pag-awit maribabayan ning panambitan, gugubigan ko kamo gabos ning sako, asin aatian kuan sa indong mga payo. Magtatangis sinda siring kang pagtangis sa bugtong na aki, asin tatapuson an sa indang mga aldaw sa kapaitan. Maaabot ang mga aldaw, ulay ning Dios na nakagurangnan, na ipadara ko ang gutom sa ibabaw ng nidaga. Bakong pagkagutom sa tinapay o pagkapaha sa tubig, kundi sa paghinanyog kan tataramo ning Dios. Asin magbabalaw bagaw sinda hali sa dagat, pasiring saro pang dagat. Hali sa amihan, pasiring sa sirangan. Magraralakaw sinda sa paghahanap kang tataramo ning kagurangnan, asin sa dai nindaiyan makukua. Ini ang tataramong kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tao dai nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa lambang tataramon na minaluwas sa nguso nin Dios. Ang tao dahil nabubuhay sa tinapay lamang, Kundi sa lambang tataramon na minaluwas sa nguso nin Dios. Paladan ang mga nagtutubod kan sa iyang mga pagbuot, asin sa bilog na puso hinahanap siya, sa bilog kong puso hinahanap ta ka, dai man lugod ako makahusay sa imong kabutan. ang tao dahil nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa lambang tataramon na hali sa nguso kan Diyos. Danay na pupurisawan ang sakong kalag sa pagmauot kang sa imo mga pagsunod. Andalan ning katotohanan iyo ang sakong pinipili, nasa atubangan ko ang sakong mga pagbuot. Ang tao dahil nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa lambang tataramon na hali sa nguso ng Diyos. Nagmamauot ako kan sa imong mga tugon, pakabuhaya ako sa imong katanusan. Binok ako ang sakong huso, asin nag-arangay ako, saka mawat-maut kang sa imong mga kabutan. Ang tao dahil nabubuhay sa tinapay lamang, kundi sa lambang tataramon na hali sa nguso kan Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Han kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus naglalakaw, nahiling niya ang sarong lalaki na angaran Mateo. Nagtutukaw sa lugar kan para singil nin buhis. Si Jesus nagsabi kay Mateo, sumunod ka sako. Tuminindog asin suminunod sa iya. Nangyari na kan si Jesus nagkakakan sa harong,
Duminatong ang dakol na mga parasingil asin parakasala. Nagturukaw sa pagkakan sa kaibahan niya, asinin sa iyang mga disipulos. Pagkahiling kaini ang mga Pariseo naghapot sa mga disipulos, taan sa indong maestro nagkakakan sa kaibahan kan mga parasingil asin parakasala. Ininadangog ni Jesus asin nagsabi, dai nagkakaipo nin parabulong an mga daing helang, kundi an mga naghehelang. Lakaw kamo asin adala nindo an buot sabihon kaini. Pagkaherak bakong atang an sakuyang hinahanap. Hulita ako nagpadigdi sa pag-apod kan mga parakasala, bako kan mga banal. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saendo gabos. Sa satuyang ebanghelyo niya nadangog niya to, ana pag-apod kan kagurangnan ki Mateo tanganing magi niyang disipulo asin sa kahaloy-haloy magiging sarong apostol. Ining ebanghelyo nababanga sa duwang parte. Enot ang pag-apod kan kagurangnan, asin an ikadwa, an mga reaksyon kan mga tao kan nahiling ninda na an kagurangnan nakikikakan duman sa harong ni Mateo kaibahan an mga parasingil nin buwis asin mga parakasala. Sa pag-apod mga tugang kan kagurangnan ki Mateo, mantang siya nagtatrabaho, dahil nagduwa-duwa si Mateong bayaan an sa iyang ginigibo. Kan sinabihan siyang sumunod ka sa sako, tulos na tuminindog, asin suminunod sa kagurangnan. Sa punto de vista kan mga tao kaitong panahon, ang trabaho ni San Mateo o ni Mateo bakong maninigo o trabahong maati o trabahong makasalan. Minimidbid nga ni ang mga kolektor nin buwis ka ito na mga traidor sa saindang banwaan, mga paradaya. Kaya nga ni ang pagiling sa sainda mga parakasala. Alagad ining pag-apod ki Mateo, namidbid ni Mateo gayud na ini an sa iyang ikaduwang pagkakataon. Ini an sa iyang magiging dalan sa pagbabago. Kaya gayud mga tugang dai nagduwa-duwa si San Mateo na dangugon ang pangapudan sa saiyakan kagurangnan. Takun sa matakan mga tao duman, si Mateo na hinusgahan na parakasala hulikan sa iyang gibo, alagad dainin nahiling kung ano an sa iyang o kung ano an laog kan sa iyang puso. Na iyo ang nahiling ni Jesus. Kaya niya inapod si Mateo na sumunod sa iya. Mga tugang, ang lambang sa satuya inapod man kan mahal na Diyos.
na sumunod sa iya. Ining pangapuda na ini dapat niya itong simbagan, bako ipasipara. Taminsan, kung ipinapasipara niya to ang pangapudan kan mahal na Diyos, asinday niya to sinusunod an sa iyang dalan. Ang dalan asin pangapudan sa pagbabago. Iniman ang nagdadara sa satuya na maging siring sa mga tao kaitong panahon. Mga mapanghusga. Ninhuli tadainin da namimidbid kung ano ana sa puso. Ang minimidbid nila, ninda, iyo kung ano ang nahihiling ninda sa panluwas. Nagibo. Nakadakla na beses nga ni, sinda iyo ang mga nanginginutan na mga parasagin-sagin. Ining mga Pariseo na ang hinihiling sana o hinuhusga ang paghusga, iyo kung ano ang nahihiling nindang ginigibong sa paghiling ninda sala. Alagad da ininda nahihilingan sa indang mga sadiri. Kaya nga ni mga tugang sinabihan sindakan kagurangnan. Pagkaherak bakong atang an sa kuyang hinahanap. Hulita ako napadigdi sa pag-apod kan mga parakasala, bako kan mga banal. Mercy, not sacrifice. Tayo ini mga tugang angibo kan mga Pariseyos kaitong panahon. Nagpapahiling na sinda mga banal sa paagi kan mga panluwas na gawi nin pagsakripisyo. Pagsamba sa templo, alagad an sa indang puso pano-pano nin karatan. Sinda itong mga tao na sinasabihan kan kagurangnan na mga banal sa panluwas. Dai inaamin na sinda mga parakasala. Ta sa paghiling ninda sa indang mga sadiri, sinda na sanaan mga marahay. Ang paghiling ninda sa ibang tao, bako siring sa inda. Alagad mga tugang aram kan Diyos kung ano anyaon sa satuyang mga puso. Dahil kitang pwedeng itago sa iya. Sa pag-apod kan kagurangnan ki Mateo, anhiniling kan kagurangnan, kung ano an magiging ngapit na katungdan ni Mateo, hulikan sa iyang pagkakaigwang puso. Na totoo gayod, para kasala, alagad, andam na maglakaw sa dalanin pagbabago. Gabos kita mga tugang mga parakasala. Gabos man kita inaapudan kan sa tuyang mahal na Diyos na maglakaw sa dalanin pagbabago. God is a God of second chances. Tinatawan kita kan mahal na Diyos, bako sa nakyan ikadwang pagkakataon. Kundi kadakol na pagkakataon na magsunod sa iya, baguhon an sa tuyang buhay. Tanganing lugod kita, maging instrumento man niya
sa pagpapalakop kan sa iyang maray na bareta. Matindog po kita gabos. Mga tugang siring na si Jesus na miibi tanganing daing madaog nin sugot kita man mamiibi sa Dios Ama na irayo sa anuman nakatibaadan asin idikay sa anuman nakaratan. Han sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamiibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. An Santo Papa, mga obispo, asin mga kapadian, tanganing irayo sinda sa anuman na mga sugot na darakang karatan, ipamibita sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga lideres ning satuyang banwaan, tanganing maging malinig an sa indang isip asin isikwal ang paggibo ning mga karatan, asin lugod sa indang paurugon ang paggibo ning kaharayan, asin pagkasararo, ipamibita sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Ang mga naghihilang, nagtitios, asin ang mga kahurasan, tanganing ligaon sinda kang pagkamot ng Dios, asin pakusugon an sa indang pagtubod, sa dai paggibo ning anuman natumang sa Dios. Ipamibita sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitagabos, urog na an mga hobenes, makanood ng magdisiplina kan sa diri asin talikdan ang mga paggibo ning karatan, rangahon lugod kita kang presensya nin Dios sa panahon ning mga kamunduan, ipamibita sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Sa imo kami kagurangnan, minasarig na dadangugon mo ining samuyang mga pagngayo-ngayo, huli ta ika Diyos na mahihirakon asin burabod, nin gabos na langit no na biyaya, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matukaw po para sa pagtulo. Inumaw ka kagurangnan, Diyos ning gabos na linalang, ulita sa imo, pagkamatinaon, nagakwa kami ni tinapay, na itinudulot misa ihimo, bungak ng daga, asin kan gibo kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawon ng Diyos, sagot paman. Pag-umawon ng Diyos, sagot paman. Magpamibi kamo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod nin kagurang na natang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa mga sakramento itinatao mo sa muan Diyos no na buhay, lugod ang Eukaristiyang ini makatabang sa samuyang paglingkod sa imo, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, itaas mina sa kagurang na. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat.
Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta minsan nga ni daing mo kaipuhan an samong pag-omaw, balaog mo man giraray an pagpahayag mininutang na buot. Taminsan mayong dinadagdag sa imo an samong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya kairiba kan mga koronin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit as sindaga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabo sa sin maginom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa sinigabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kay raskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatungan kahadayan mo, mangyarian Buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyan mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasaalan, kasi manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayaan asin kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Maluhod taben gabos. Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan ba ko akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alakad magtaram ka sana sinasa kong kalag mauumayan. Jesus nakakurangan kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog na hawa kasin kalag. Jesus nakakurangan sa krus buhay mo idinusay. Ang simong hawak, ang simong dugo, buhay na daing kasakaran. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mga gabos. Ikaw narak na banal, itinaw sa mga gabos, inumunin buhay. Jesus nakagurangnan, ikan sa muyang paglaom, ikan kakanon sa langit gikan, pakakana kami kagurangnan. Ikan tinapay na banal, pinaak para sa mga gabos. Ikaw
Matindog taban ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan ining atang asin komunyon makataos sa mo nin kahirasan sa imong buhay, asin huli ka ini madaramian sa imong pagkamuot sa kinakban. Iniinahagad mi huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asin danay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinapat, si Jesus daron sa mga katawan, harayo,